إتيها سردنن كنديغرا أشلر بيت برجتن كلين هير سنجلنن إديتك سنيك أغدليبين أسبت بيري بيتيجر خنغلاس دكتورتن سلجار تاتيانا لتكينا كوكلا لرن تونن كبسابي بيت أنتن بيوني بيري بيتيجر سنجل لاغ قار أمرن كردريوخ بيت أنو تهنن تاتيانا أسو بير جرغن تونن كبسيخ بيت تاتيانا إتيها سردنن إتيها سردنن هاجم كوكلا لرغن كندربي بيت أول سنجار بيتر كرا أشلر بيت أنتن أسو أن бул кумагынын кыйынын жарктанары беккенде кумагынын кыйынын жарктанабын бул болону бутунан кеден аттанат ол болону кытайга хайтып өтөт дүйсүйага аха аны болону кыптыйынан кырыйбаппын мен болону тугунан кырыйбын ризагынан канцелярская нож аха ризагынан колобро мана болону олоху тургу мана кумагы бул кыптый канцелярской бұғақ оны болғаны қарында соны резинка ұрғыдуғын бастан аңбастан құмағыға түйіреген онтан болғаны ол онтықайын бұғаргар тұспаманық немалар балылар қолы бұра бұл болғаны бартым бұс баққын бүйін бұйманық бұған көрдер ек бұд әжіл оны қарчананы бартым бұған астаған барта тұлын түйен қалар оның болғаны манық лоской-лоской бұғаған ұрғыдуғынан бәйін көрінгін Очогоно мандык ичөө бай картина таксан келе. Анта кайда быгыла хатык сыгыра уны. Мана скочнен да сыгыра кын, унан да сыгыра кын, килейнен да сыгыра кын. Тенекке. Или кумага кеген жер бул картиналар көрдүм. Оңорун уран кебе кын. Аха, жа бериби тортототтун мастер-класс бутун көрдүрүп бит. Арай Каримди, жа оңоктарын тогунан эйдикпин барабын. Кас бидди бу оңор бут критала бут оңоктарын. Кимнәгә оңртылату, онна тон тох солталахтыры. Мен буланы бу кумагыннан бүгене 2 тинчә 6 алтан җәргәрәвен. Ул буланы клуб күләле җибдем. Аха, комыстуынан уячны мен җибдем. Ул һәм буланы я оформление клуб җалык барта белгәндәрен алар ухтак дим бул. Онны бус бутман маңдай. Аха, шәйди астым бутым бәм. Онны җаман бәһәрәп бинден анаага кит битим. Антан тохкөлө эле кит битим высшая школа музыки. Онун бул улахан концертный зал бар. Ол концертный залы бүтүн нүтүн оформляйдабытым. Каста хылы бе подряд тугунан, ватманынан, А4-нан, кумагынан бүхан. Ол улахан зал, ону улана отуттан така ватман барар эт. Хүлбе шигылаттан агалыбын жаана ол бири утренник бүтерди бүтерен кергетен оголор наа бүлүлөр преподавательдер ке барта көрүн астынар эте. Наа керек себилла улхан үлө. Аха, булхан сыклар көрөт. Аха, май улхан үлөлөр мол баалы. Ачана ихе бу неделе иннине ылсаңын үрөлигин отутчака керейде ватманы кырыяган. Кырыябына. Оно буланы биле историялар да балдар, мультфильмнар, үксүлөбө советский мультфильмнар бүтүн үтүн кырып бүт. Аха, шүйөтөлө. Раз мультик бар да бар иде. Онтон оно була бу кыркай картиналары бүгөн. Колоры бу картиналарым болгон эми бар да аттар да актыр ол кыс бүн оңор буту. Бу сеннер бүн оңор буту. Ол кийитим болгону тоха оголана арттаган иде. Оңорун бер битим картина. А бу Платон Асеевич Аюнской. Аюн түлөдөн тугуттан. Батырдан кыз бүтүм аа. Аны бу мана скрипачка муза деген кыз. Бу болгон хылгылар үрөнү хеллер. Хылгылар наачыйдык бүгүлөр гана ачы. Тох бар бартын кергетелер хылгылар. Таганы саха келиптер. Жөргөй чугасты. Пушкин, Александр Сергеевич Пушкин наа билүү. Киностория бун историятын бүс бүтүм. Русалочка. Русалка на ветвях сидит. На неведомых дорожках ден, он ол чемешеннен хурьерете, он ол вечер, ты помнишь, ден, вегатер была на тройка на баранихер дендерон опыт. Хаста кафсяне бартын, медрейт еркедлерин бербитим. Он так айдах бұғылақ тік эскиз бір ұрғыданар болаға де? А, ты эскиз ұрғыдуғын, хэ? Ол ұрғыдан баран боланы бұл бұғаргар олық көрекқын нады қолы бұра. Мәні бұған көрдерем де бейлі. Аха, жасағылық қаде, мастер-класс бұды. Ата бу маннык оңоктары саңгыл чугаата лиха. Аны түннүк күтүн дагыны кергетек кетинсе, жегетен кергетер кетигер, саңа сүрәне киллерер кетигер олус табыгастах. Аны холобра амбастан бу холобра үйрөтер бер бу снежинкаттан агалыйбыт. Аха. Аха, маннык тутан белемни бит. Аха, А4-ни белемни бит.
Оны күтті бүдінілін білімнен квадратын ұрылды. Бұ квадраты оқсын жүн көліп тақсы бат. Оның бұллаға дейм? Ата бұл ұсы дұрғы. Ұ дұрғы. Кейбір татиры болы сын жүн көні? Оны маны чөп байтық бұл тұғыттан тұтылықтақ бұл сын жүн көні бұл қайдық ұрарғыттан. Хүйгі ұрдымдағыны әлбақ мұнық болып бат. Құрғығы әлбәк болған тақса. Бұл қастағаны бүйік тұтар табығаста? Аға, табығаста. Оның құлғыр хата ауат жынан мәнік ұрғығы дөқтін хөп, мәнік олары нәрінгеді. А, жүгілер өк. Мәнік құлғыр сықалы ғынық қабиы, зенжен қауытын әрі. Мәнік болдым. Мәнік таққарығар мәнік хақалы боларын күрдік Қайдағар ұмынан кебіспеппе? Әйтенік үті тұрғытты наға тұтылықтақ бұл. Бұл бардың де бұл ғылығыра бұл маңнық тұтылықтақын. Үс мұнық. Үс мұнық. Үнті маңнық әмі үс мұнық ұңырауды. Үнті маңнық ұланғынан кебейді маңнық. Өші қаста мұнық болындық. Маңның мен хөбіл әбіт Мен бұл көрі етіруімде. Көрі өмірі егіттен. Бұл маңнық күрдік күндім қолы бұра. Камераға күрдік қара? Көғыр оғыр. Көғыр оғыр оңырды. Аха. Сені жүн көт болар қолы бұра. Жәрі мұны үдіктір әйіппен әп. Көғыр оғыр оттын бәйді тұспа тұқтырдақ болады. Сұрағындардақ. Әте оңыртылы ауыт тұқтырғын көпсей оларды? Әте қар қотымден көрек болбыды, қаңаласықа. Оны мен күргіттар бір айланы ең тұққа тірәйін әжәуін. Оны болу бәйіптен астақ күргіттар мұстан үнкілі бүйт, үлі бүйт. Оны болуаны барыларғыр әте моды оңырын көрдімді құмағыннан. Барыларғыр әте ватман, оны болуаны А4 құрығы. Оның күргіттер наға жүрдік барын ұстыпайдан қар құтын болан көлбеттері. Әте қайдақ бұғылақтық аян тағарағыны? Кейіз әғойық керіқ себілілі өлілерінде? Аға, әте құлығыр әте ғорым болан бәт тақсан ел. Құлығыр маңын ұлғырын әлі білім біз тақпына бәті тақсан келі еға. Құлығыр күрдіребінде. Құлығы Бұл ғорым құлығыр ұлғам бағыт маң ұжы маңдық тақсан барын ер. Бұл ғолы, ой, маңдықтан әрі алғасы тұқтадық. Маңдық бір мұныптан ағалығын бардың. Оның ғолланы бұған көрдіремді мен. Олық өйгір тұтағы жарап еткен, не? Аға, бұл ғордарын барды мұны өйбер бағылыр. Аны бола бұл түгін тұқтерде хыппан қалыр. Бұғағым, аға. Оны бұл кентер маңдық тұқтақ, бұйым қалақ бәйті. Оны маңдық тұтан барам бұған ұлағын. Сұппа ұттығын бұған ұлағын қолу бұра. Оның жүгей бұл бұғағын. Оны ұлар болы қытна маңдың хаппастағы ұлағатарын. Маңдың кеннер хаппастағы маңдың. Хаппастыр маңдың әжелі. Бұл қос-қос ұлбатқын. Аға, қос-қос ұлбатқын. Құты батманға қолы бұрай мен бұл маңнық олбоқ нада болуға дейді, арастақ болар. Аға, арастақ олбоқ бар болар. Оны атыласытың дағыны өр барар кені. Берелі анал тұқ болар дейді. Оны маңнық ұлықын ұлықын бөле қарттыналар күн оңырыр болақына ұғыр күні бәйет маңнық тұтағы дейді қынады бәйе Бұғаттан керім бір әрі өткенде. Мен ұрғыдығын де ғана ауытыма, қаз бейді де ұғыру. Өте ұрғыдығын, аға. Өткені өйретер бәр ұрғыдатауын. Елі жығылына трафареттерін сразу берем. Бұған көріғым ба? Жәрі бұған көрі өмірі. Бұл қарбыдың қаяндағыны білейін бұған көрдірек бітсәп. Бұл бұра білі маңна барар ұғыру маңнық білейін ұрғыдан берем. Қол бұра түмін баран ехебінде ұлыған бәбәтер қол бұған ер ұрғыым. Маңнығы бұғар әрі көрін. Жәрі бұған қолының көрек. Бұған қолының Батта қырады көп, өтшетінші кейін білі бұғағын бұғыру. Құттамақ қара. Бәйті медитация құрды көбетті. Аға, білі мандалы ұңыр олдар бұтты құл құрды. Әрі білі күс сөз. Күтік баттықтақын. Батта батық бұтна бұ құрдық тұқ құмақы бұт қалан қалан. Сетері бұғылуаққа қалар әбетті.
Да, бокурдук. Ага, оно был бокулур манит боллагана. Улахом лахан тохка чобат костер. Бетюнюк кирген рахтан ха киргенге. А то бок кар тюнюкка. Тюнюкка гор курдук. Гор курдук. Хо истине ада гне. Истине ада. Колубур гор да. Костюм нерге да гане ник бахат пирам. Ага, оно колубур бу мантикаларым бу кеники бли тюнюк боларым курдук мен хетет хетет тембира. Кытытын. Кытытын. Кытыларым бирам мен колубур. Жабу улахан оңохуксап холобра. Бу улахан оңохукка холобра көрдүм. Антан бу мандык каракай оңохуктарга. А 4 басар ду эбетер батман. А 4 буланы наспагай. Ага. Ул кине исне жинкаган ничүге. Мандык тук бар. Альбом. Кытана. Кытана ага. Калын. Калын. Аны онон тук деген. Быхаган. Тебе ханкор дорог петеша, а был дорог петеша. Тогда карбатен сетеревите. Нежен кавотен карбатен. Курду кавер. Бис биханкирем барабат. Биханкирем барабат. Маннек оргуй дур табагастах дивит. Кие то карай джамбу маннек кар дара онгорар ди. Кар онгорон келях пети бол. Ой, онгор батам он срап петевит. Сеп. Онна. Мана карин болана арас бухилах бол. Онна каяндаган кептыйын катанах болуктах булах. Ага, бу биле тукум бүген нада булади. Кастагы бүк каста бүк бүлү тукум. Кырагаларга ри кырагас кына. Ача биле кинлер бүгаларга удобный бола. Мана калын гына хана атан буспатта. Ата А4-тен ары чарас кумага атыланара болоду. Атыланара арас кырагывай кумагалар атыланалар билин уя арас бир таба. Кэдэк багалагара болуп кана. Маганара бол бакка арас жөнлөк кумага. Крафт бумагандан да кирек кан. Мене битте. Кайене битте. Ага. Да мен кете хаган. Кеттен а манны кыридаган айы сата була. Ага. 90 жер уна. Төннөн биле уруху албак уруху дак болакын кыра кыпты да туттук кан. Кыра ухукта. Ага. Мене манны бол. О, начай. Ото онна кемейн кайдах паркын хэлжан талан кыргых кайып булла ди. Ону бу мен бу кумагалар бу бирок паппын бу колоромантты неме кара снежинка тахарым. Барта тухага барар. Барта тухага барар ол билен кумагы. Ыран туру. Кэджек манна хыттый кыптый нада бит. Манна хыттый кыптый олух нада. Онна күстэх огустук. Илин онна биле ары күстэ хос болунна да. Тутаран кабарынди. Ага. Ача шой болар. Сөп. Онтан жан метриетин кыриян оңорогун. Жан метриетин кыриян оңорогун. Мен бола биле портрет рух дүлетим урут. Олхин болана меха бұдан дөбен күрді көсті. Олы бірі офсай туын көрөбін. Жан херейін қараған. Қайда тоқ уратылаған. Оны қолы бірі оны бұған тағарамын. Эти куклаларгар күрдіку. Ага, куклалар бар күрдік. Сөп. Дәрі қайдық бұғылақ болғандық сөйті көрі өқпет. Нағы үнтегене болады сетінегі біл ары ергі? Де. Дәрі білімінің әлбіқ оғыры көрі бұдықтан, ән қарын бұдан байдық, тұқтық көстір. Бәң оны дегенден оңыр бұдан үші болады? Білін интернетті арағанай тоқтар балырды, күрілді ұлғарды. Нағын шой болды де? Ары манна сұты көптігін адавет күнді бір өтшілер. Бәғіт күрер түгенгетігер, оны ұчылықтарын. Но бұл күрәчан қары Татьяна күрен тағарды. Аға, аны білін боланы бұл тоқпытың күрие бұд. Ола қыз күт жағыс бұдын. Әжіл бұдын? Әжіл бұдын, оны қарчан ауытың күрие бұдын. Кумағалар бұтын маңық хағылан ұрталығыққа мәйдер өттен көрді. Сен хақасылағын дейді сен әді? Амин хақасыға. Оруларға болуын, үбілөйдерге болуын, чай арас тәрәйінерге бардығыр. Баннер кәлелігіне ол білі ұлық. Тұқтыларды білім баннер, өйеті кәлін үшін баннер болыр бұлық. Кумағының күріктер ашылар аған. Бұл маңық тұқпытын көрәуіт. Мехабы қолыбыры білім ағыл бұтын бұл. Қарчаны. Бұғылақтың бұғылақтың кірейік бұд. Оны болын мұның күнан барын
تهريقين مني ترافاريت ترافاريت كردك تهرين اللقين بو خرن ده هنام بدينيدن أشوف بدن تبجيم بولر أنتن مني خلورة توخترن اللقين من مني سلويت ترن اللقين أنا كريان كردريم دي سب أنتن خلورة كماخة بيتا أنتن توخ بولادي ألجنم تي ألجنم تي بغايا ها كبيرخ تي كبيرخ ها Оны болына қолыбыра бұ маңнық қарыстықын өппен біз бұтты өкін ламинат кен бар де біле. Оны ламинатынан маңнық бұқырғатын берек. Икке тұғынан ғыстар қалар де. Оны бұ маңнық ұран әйтіғет де қалар. Маңнық ұлан бұған керен бар ауыд? Күз бұтын. Көрі-көрі. Көрі-көрі бұт ұрғы бұты әрде бар деп алады. حالی بود. تا هن اول خوش بود بود. من دختری نیب بود. آها. اتن میری بود استاد. آها. به هن ایهر بله بود. جانو اتن چقدر جنگون ایره تان دو خبر. اوهیانگ رالیگی اینج. آها. خبر دو کون سینرگی خبر. خبر. خاندک میچرکتن. کیم چرکتن در میانه. آها. کیم یه خاک میلهر بولن دختر. Кукулалары оңырсыр, валянины. Кенеметін айеттен бірілеуі айыр жоғырда. Кыры хеннерім ұрғыдылдар. Хен кіргіттарым. Олар ұрғыджет болалыра болу. Білейін, олар дұғыр да творчество алан керен баралар. Онтан айыға таланын кемтен бірілеуі дейінің? Бігі боланы әйбі төп. Алмас көстен инніне олық басы. تو کمینه اولوتن دوندیم، آنها بولن اهمیت بولن تویره بید. یش کنی دنی و ها تویکتا خوانی رود. آنها تری بید. آلماس تاسیکت لختی رود. آلماس کوستلینه. بیلبکرد دکه ها. های دیدن دختری رود. اتری بید. بیلکلی رود. آنها لقای کدال تویره بید. آنها لقای کجمرن اون بید بید. چون اگه نیتن برای دیوید بود. اولین دانه همستوگون. کنی توگوتن. اجورتن. اجورتن برای دیوید بودن. اونتن ابیت امی نه یمکتونن امی اوس ابیت. اولخ بله توگونن درکتن ره. باین نه. برتا بایی تانستارا. اورنگو بله تلگینر بکرواالالر استورالر برتا بایی بولاره بود. Аха, чөйді. Оныптан күріскір бірілінің ағады, оның сата бұлын. Сенер бір оны? Сенерге оны ағыр болар. Олаттарым боланыптан ұрғы даваталар даңы тоқтылар. Масының оралар кенде. Тәхен бір, оның өмет ұспат алан. Оныпта олайды. Мәнілдің да масының орын керем бар бақым болады. Оныптан бұл маңның оғыр бұт үлендерген کرکت هم دو جیگر اورنگن خیت هم این هنگا یورانی کلر هم دو خیت اختراعی با عمر بود عمر تر کوکلا دوولون کماغنن کریل دوولون کماغنن کریلر اکشیلر و یلیبر بالا یلیبر ترال در اونا خروب کلام برند چه بعد اورنگ که هفت هنگا جلت هنگا جلگه تهران تابد تا همون نپولان درکر من بود دخترم کریل کنادام ماستن بله خیلی دختران تخصص کردیم. آها بکرد دکو. آها تخصص کردیم. یه دکو دو تخصص کردیم. آها من خلوبرا روح دعوا کردیم. من اتین جنر ترافاریت من اعلام بران در دونان تهران بران عمر عمرالر. آتا اولینی چه بچه ترکی من هنر خبر خلوبرا بچه تیر مسنان. آها من کنال در. بچه تیم بران در. ترافاریت آموزش دختر. آها، اون ترافاریت آموزش دختر رو بله قرار بود هدرن اری به هالر. خلوبرا قرارندن کشتر بومانن، بومانو به هم خلوبرا منیک. آها. به هتیگن. هریک دریگری می. و چه بله نرمگان بود با پلاری اونجا خلوبرا کدی که کنی نه ات مکشتر بولاده. بهیت ات هاتا. بهیت ات هاتا کشتر ها. اتندک بولن تخصر. آها. آتا منک جرق ایخه اوسکولانه بیرد دیویدی. کد در جوره دیگه نی بخاستگان قایس کان. آتا کوماغنن بهیکم بعد خونه لکوماغنن نه جرقت نم.
Onda kukulandan bolla noluk kukulandan nere zerittan. Ja külüm bile onu nere tutuluga hoqpata jeulet elbe qulaja. O büyük erer diger. Doqtib. Ol tahanisa balık tirbin hemenin kıhınları. Aha. Kıhınları balık tibit kergeminen. Aha. Hayın balık tibit otduvut hayın haqa kibitna. Сөйгіле бітіге. Жаға ол бұйығығар бұ айы бұт. Айы тұтағы жаң. Аға. Күн айы болуға де. Аға, олар дымдаған қолы бұрат. Оғар ханыйген, ой жамандық оңыруқ қана да біттен олғы. Әбе әт оңырдық бұнар табылдығы де. Онтан де атын херге атын қораққа бар даққына әйіға атын ейі керер дұл? Ата ейі кейбілі атын хері күрдіғіне, қайдағыра құрғыз орындағына кенгер күрдіғі де. Қайдағыра өйім санан атынның тоң күйдір күрдіғі болын кәләғінде. Аха, қолы бұра көріғын жөн оңғықтарын ұдақнавиен еден болар бұлда де. Оны ұдақнавиен ейі кейді. Даманның оңғыруққа, маны ханғаны күрдіққа, әбәт, бағана бағыта кейлі. Ондан оғыруында нейін жарқтынағынды атын қайысқандан өсі? Тегеғынды өбетері, байығынды өбетері? Байығын? Оны болады оғыруыла апын, оғыруына ұлқата апын. Өті бұл құқылқалар бар оңыруқпын, ағияқ кірамандық тұқтар, елін кәуердерін. Құқылқаларын таңастыра, хаптыра, қаз берді деталлері, частыра, барталық. Ұмпығар, чымпығар дері тол күйтінін. Аға, ол барда тігі. Тігі. Оны де бұл ачаларын, қалдайдарын қырықтай ғебекке прейіннақ таңығынан ұмыруын дейді. Аға, қыры таңығынан. Қыры ұрғыда. Аға, бұл құмағы бұлланы үшуге еден. Олық біл ғысты қана дағаны үлін скочтен бар, де? Скочта. Жан омно Татьяна бұқ Жа әхәй жал бұтын қыдары кенесейіне бұқұрдық болған тағысты. Аға, мәні қырғай ойба болуылар. Оны мәні тұққа бір әдіпті, петіштенеға. Байлкайске педагогический петіштене деңі тұққа Байкалға. Оны үрерік музейі бар. Оны үрерік музейігер мастер-класта көрдір дебіттір мәні күмағынан бұған. Оны болғаны үреріктар болғаны бұлақтары бейгі үскіп Үсті көрікті? Үсті көрік. Ролын үс көппін бұсты мұны кәпсәтін болады. Бұйыға болады маның үс көппі деме маның бәлетенірде. Оны әрге әтілдер ағай. Онтан бүті әгер болады концерт тұр орықта әті біт. Оны бір ол кәлі. Преподаватель біт, құдортник. Ол үткен тұр орыққа нөмірді деді. Кені болады шечеткалы Жоба ұрғы бұд бүтті. Ата те қомыстан тағарды өте бүтті, бұл білген видеоға көріп бүт. Бұл құрды көті бұғылақтық тағаран бәлімін әйті бейт, ото мұны түнікі да сығырық қағып, естені адағыны сақалы керейде қағып де. Құмағын әйті ұнан панерінің де бөліқтарымен тұр орын барын. Аға, күнтік тағыны. Жау, оны тағынан беге қардыры оңырын көрбік бейт, оттан саңы жол бұт чүгағатыр, чүгаған ағайық күн қону қалы де, бұқұрды Әйтәғайдым, сәңәрдім, мандық таланына қабеккенден. Құрдық өті қайдықта, құрдық үлелерді әққейін, құқығының дағыны жарқтынағын, құмағынның да күрияғын. Үнді көрі әтшілер бет, манан бүгінгі дағары өт түміктен әр бәйіға дегер тұғамет тұғалағы еңірін мекет болуден әрінебін анығыз берелерге көрсе қадері.